Arda Bey. Merhaba. Beklettiniz beni. Beklediğinize değecek. Bakar mısın? Ne alırsınız? Bir cappuccino alayım. 2 olsun. Buyurun. Dinliyorum sizi. Gonca. Dün İstanbul'a gitmek için yola çıkmış. Doğru mu? Doğru. Peki ne oldu da vazgeçip geri geldi? Bu sorunun cevabını bence çok iyi biliyorsunuz siz. Bilmiyorum. Yani tabii ki bir tahminim var ama ben sizden duymak istiyorum. Toprak. Dün yolumuzu kesti. Gonca'ya gitme kal dedi. O da onunla döndü. Ece Hanım iyi misiniz? Peki siz ne yapmayı düşünüyorsunuz bu konuda? Bu sizi neden bu kadar ilgilendiriyor? Söyleyeyim. Çünkü ikimiz de aynı şeyi istiyoruz. Aynı şeyi istiyoruz derken biraz daha açık olur musunuz lütfen? Tabii. Toprak ve Gonca'yı birbirinden uzaklaştırmak. Ece Hanım, ben size nasıl bir izlenim bıraktım bilmiyorum. Ama böyle bir şey istediğimi düşünmeniz çok saçma. Ben Gonca'ya... Aşıksın. Ona nasıl baktığını, yanında olmak için hiçbir fırsatı kaçırmadığını görmedin mi sanıyorsun? Güzel. Şimdi otur şuraya da ne yapacağımızı konuşalım. Teşekkür ederim. Şimdi Gonca burada kalıyor öyle mi? Öyle görünüyor. Sen de kalacaksın. Benim gibi aşkında ısrarcı olacaksın. Beraber hareket edeceğiz. Ve zaman geldiğinde sen Gonca'yı alacaksın. Ben toprağı. Yani mutlu son. Ne dersin? Sana neden güveneyim? Çünkü ben de aşığım. Senin Gonca'ya aşık olduğun kadar toprağa aşığım. Arda, ben her şeyimi İtalya'da bırakıp toprak için Isparta'ya yerleştim. Senden de aynısını yapmanı bekliyorum. Benim toprağı tekrar kazanmam, senin de Gonca'yı elde etmen için birbirimize ihtiyacımız var. O yüzden tek soru, tek cevap. Var mısın? Gonca'ya hiçbir şekilde bir zarar gelmeyecek. Merak etme. Kimseye zarar gelmeyecek. Biz onlara kötülük yapmıyoruz ki. Sevdiğimiz insanlar bizimle olsun istiyoruz. Anlaştık. Doğru cevap.